sebelum kita lanjut di YouTube channel Wong Deswo, mari kita like, subscribe, tekan tombol lonceng. Ingat ya, like, subscribe, tekan tombol lonceng. Begitu penat guys pekerjaan hari ini guys, sampai blenger saya guys. Diarahkan ini guys supaya kerjanya itu maksimal sebaik mungkin. Kalau tidak diarahkan ya kerjanya tidak benar. Ini biar benar. Ini pakai long arm supaya nyandak karuk-karuknya sampai bawah. Kalau nggak pakai long arm nggak boleh. Wah, ini bos kita, ini bos kepala suku, ini kepala suku dari grup kita. Semuanya sedang diarahkan supaya pekerjaan itu benar-benar boleh lolos dari ujian-ujian seberat apapun. Jadi ini itu jalan itu ya, jalan ke sana jalan. Ini mau dibikin sungai besar, terus sampai jalan raya sana sampai tol. sedang dikelorop-keloropkan tanahnya guys. Tanahnya dikelorop-keloropan sampai ke bawah buat slope
Ini slopnya nikung di sini. Itu supaya halus guys. Karuk-karuknya kecil ini guys, karuk-karuknya kecil soalnya long arm. Kalau besar itu ya bahaya, nanti bisa cepek. Itu karuk-karuknya guys, mau menyampluk saya itu bahaya ya, kalau kesampluk pasti koit ini. Ini jadi ini tanah sini digeser ke sana buat slop sana bawah nantinya ya. Itu. Itu. Waduh. Itu. Bang Mandor itu. Saya mau mandi dulu, ini sudah sore sekali, saya mau mandi dulu. Terima kasih masih mengikuti di channel Wong Deso ya, karena saya Wong Deso jadi channelnya channel Wong Deso. Seperti itulah kiranya guys. Terima kasih ya guys, sampai bertemu lagi di video-video selanjutnya guys. Oke.